Нӕ дарддӕры рмӕджы хъайтары кой раздӕр дӕр кодтам. Исчи ӕнхъӕл уыдзӕн, ӕмӕ Гуыриаты Зауыр дӕр йӕ амонд агурӕг ацыд дард скӕсӕнмӕ. Афтӕмӕй та лӕппу йӕхицӕн ном кӕны йӕ къахвӕдӕй. Хъуамӕ фистӕгӕй бахӕццӕ уа Владивостокмӕ. Нӕ иузӕрдион кӕсджытӕ ма йӕ хъуыды кӕндзысты, къуырийы размӕ нын кӕй радзырдта йӕ хабӕрттӕ, уый. Ныр дӕр та нын сӕ нӕ басусӕг кодта. Табуафси, ног фембӕлд нӕ фистӕг бӕлццонимӕ. Изӕр хорз, Ирыстоны адӕм! Дзӕбӕх ут! Ӕз цӕуын дарддӕр мӕ фӕндагыл. Ацы къуырийы рӕстӕгмӕ Сызраны уыдтӕн, стӕй уӕд Жигулевскы, Жигулевский национальный паркы, Самарская Лука, зӕгъгӕ, хуыйны, уым уыдтӕн, сӕ сырдты дарынц, цӕнкуыл сырдты. Уыдонмӕ кастӕн, Тынг дзы фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Дарддӕр цӕуын Самарамӕ. Стыр бузныг мӕ зӕгъы фӕндын сымахӕн дӕр. Сымах мӕнмӕ цы цӕстӕй кӕсут, уый мӕнӕн тынг зынаргъ у. Фылдӕрӕй-фылдӕр тыхтӕ мын дӕтты, мӕ сымах цы ныхӕстӕ кӕнут, куыд мӕм кӕсут, уыцы ныхӕстимӕ цӕугӕ нӕ кӕнын, нӕ тӕхгӕ кӕнын. Йемӕ дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут. Знон ма мыл нӕхи ирон лӕппутӕ фӕндагыл амбӕлдысты. Хӕрз гыццыл аныхас кодтам, фӕлӕ хосы гыццыл дӕр мӕнӕн уыди тынг зынаргъ, тынг ӕхсызгон мын у кӕрӕдзимӕ кӕй кӕсӕм. Фидар уӕм!